Биллиилээх артыыс норуот таптыыр ырыаһыта Сэмэн Оконешников 70 сааһын бэлиэтиир. Маны сэргэ кини култуура эйгэтигэр үккэлбитэ биэһэн сыла опера уонна балет театрга солист быһыытынан ыллаабыта төрдөнчө сыл буолла. Сыанаҕа Евгений Онегин Ленскэйиттэн саҕалаан үгүс партия ырыа ылланна. Бу бэлиэ үбүлүөйдээх күнүнэн артыыһы биһиги корреспондеммыт Ньургуйаана Егорова эҕэрдэлээтэ. Семен Петрович айар киэһэтин иннигэр репетицияҕа баран иһэн киҥинэйэн ыллыыр сыанаҕа тахсыыттан көрөөччүлүүн уочараттаах көрсүүттэн долгуйар. Кини бу тапталлаах театрын састаабыгар 63 сыллаахтан ааҕаллар. Онон бу кэрэ эйгэлиин сиэттиспитэ биэһин сылы куоһарта. Музыкальнай училище уонна армия кэннэ дойдутугар Намҥа оттуу сырыттаҕына райком массыыната кэлэн консерваторияҕа иһитиннэриигэ диэн киллэрбит. Туоллахай диибин миэхэ хаһан да гинна массыына биэрбэтээ ты оннук оройкомнор да миэхэ наадыйбаттар этэ. Арай биирдэ тигинэтэн хан от охсуһартахпына тигинэтэн кэллилэр. Комиссияҕа ыллаатым. Сардааннан тардан кэбистим. Самсонов мин үрдүгэр түспүтэ кэлээппин кытта Самсонов оччолорго манна мин иннибинэ кэлбитэ кини. Дэй, Симон, ты хороший. Били прослушивание истибитэ. Истэн баран баран вот это ты, ты, ты Ленский ты Ленский диэн. Раз Ленскэй үрдүгэр түспүппүт. Семен Оконешников өссө биир үгүс сылларга ыллаабыт партията Үрүҥ Уолан. Аан бастаан бор уолу 1977 сыллаахха биэрбиттэр. Онтон ыла үгүс сылларга Үрүҥ Уолан ураты күүстээх угуйар куолаһа аан дойду үгүс түһүлгэлэригэр эйээрийдэ. Маны сэргэ Лоокуут, Ньургуһуну ыллаһар коллегатынаан Мария Николаевналыын үгүс партиялары бииргэ толорон кэллилэр. Кэлээтин кытта сразу публика илиитин үрдүгэр түспүт киһи. Кини наһаа сөбүлүүллэр этэ, кини ыллыы куолаһа үчүгэй бэрт этэ, кырыһыбай баҕайы тыамбырдаах. Уонна түргэн баатык үөрэтэр партияларын. Оҕо сылдьан көрөр этим. Шуба костюмнаах, түплэлээх, смокиннаах ыллыы турарын көрөбүн. Наһаа астына көрөр этим. Мин эмиэ маннык буолуохпун баҕарабын диэн. Холобур оҥостон бу ырыаһыт буоллум диэхпин сөп. Семен Петрович дьиэбэр ыллыырбын уонна ханна эмэ бардахпына ыллаа дииллэрин олох сөбүлээбэппин диэн этэр. Оконешниковтарга кыыс оҕо кэлбэтэҕин бу күҥҥэ биэс сиэнтэн биэс кыыс чуопчаарар дьоллоох саҥаларын истэллэр. Үһүс уолу дьэ кыыс буолуо дии санаабыппыт. Онтуйбут буоллаҕына уол буола хаалбыта, эмиэ настроение түспүтэ. Эдьиийим буоллаҕына, представляете, тоҕус уол субуруччу. Маннык буоллаҕына эдьиийим курдук эбиппит. Барыта иһин биир уолаттар кэлэ туруохта. Тохтуохха диэн. Дьиҥинэн оҕолонуохха да баар этэ. Семен Оконешниковка Саха сирин үрдүк ааттарын тумнан туран профессионализмын иһин Россия народнай артыыһа уонна РСФСР үтүөлээх артыыһа ааттары өссө карьератын саҕаланыыта биэрбиттэрэ. 70 сааһынан Семен Петровичка Саха сирин народнай артыыһа аат иҥэрилиннэ. Нюргана Егорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.